puag saud li na. Puag saum no twb yuav vau tam sim no. Peb tuaj ob peb leeg thiab, peb tuaj rho ntsuag xyoob iab thiab na. Tag no loj tiag tiag na, ntsuag xyoob iab. Npawg Koob, Eeb ko, coj vau na. Vau kiag na. Tib npag, tib npag, tib npag thiaj tsis tau tais peb. Tib npag. Tau nce ntau saud ib tug na. Tsis, nce mus nyob saum kev hab laib. Tias nce mus saum nib txo ces tias ces los. Lab ploog na. Nas noj kiag na txawm tsib na. Tab sis rau qhov peb muab ntov ntshe nas tuaj noj tsis laij lawm. Luaj xov lug lug lawm. Txiv ntxim qab tiag tiag na, noj txiv na. Txiv lus tsib teb chaws qis tag siab na. Liab tiag kawg tib de cuag hnab kom tas. Tab de txiv li no. Peb de kom tau, peb thiaj tau nqe ib leeg ob peb lus mus no. Kab txob. Thaij duab no. De txiv mas. Tso ib pawg no tiag mas los ib laib. Liab kiag los, liab kiag los. Liab kiag na, de tau ntiam hnab tsaj li na. Peb de xws li tsib, xws li tsib ntau ntau. Xws li tsib na, peb ntov tag peb los de ua ces xwb na, ces peb muab tso li no xwb na. Peb muab tej nplooj no tshem tag ua yam txiv xab phob xwb na. Li ntawd kuj tau ob hnab na. Peb muab de nplooj tag nyaj tau li ib hnab li.